Angharad Gwyn ydw i, dwi'n berchen cwmni Adra a da ni yma yn Steddfod Môn eleni. Mae'r Steddfod wrth gwrs yn uchafbwynt i'r cwmni. Mae o'n gyfle gwych i hysbysebu'r cwmni ac da ni'n cael fel arfer gwerthiant arbennig o dda hefyd gweitha'r tywydd. Mae bob dim da ni'n werthu unau wedi cael ei wneud yng Nghymru, wedi ei ddylunio gan bobl o Gymru neu yn amlygu'r iaith Gymraeg. Dyna di meini prawf y cwmni ac da ni'n defnyddio'r Gymraeg drwy'r cwmni hefyd yn yr ochr weinyddol. Mae pawb sy'n gweithio i'r cwmni yn siarad Cymraeg ac mae'r wefan yn gyfan gwbl ddwyieithog yr un peth ac bob peth arall yn y cwmni o ran y marchnata ag ati. Mae Adra eleni yn dathlu 10 mlwyddiant a mae yna lot fawr iawn wedi digwydd yn yr amser yna. Dwi fy hun wedi gorfod dysgu sut i fod yn berson busnes a dwi bellach yn fodel rôl efo syniadau mawr Cymru a dwi'n gobeithio byddai wedi ysbrydoli llawer o bobl ifanc i aros yn cefn gwlad Cymru lle mae Adra wedi sefydlu ac i gychwyn busnes eu hunain mwyn cadw'r economi'n fyw ac i roi gwaith i bobl leol.